4, Trenitalia, delle ore 8:18, per Ronchi-Beluna è previsto in partenza dal punto di fermata previsto. Ferma a Paese Casagiove, Postiola, Trevignano Signoressa. Trenitalia Special Express 9209 to Napoli Centrale, scheduled departure at 20, now arriving platform 6.